وبعد. ТӀаккха тахана, إن شاء الله تعالى, вай доьшур ду 18-гӀа аят 20-гӀа аят тӀе кхаччалц. Сурат Алу Ӏимран чуьра. ТӀаккха тахана аяташ хьалхара дӀадешалур дац соьга, жима йовхарш ечу волан дела, цундела вуьшта дӀадоьшур ду вай мукъамехь ца доьшуш. ТӀаккха АллахӀ бах, سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. АллахӀ سبحانه وتعالى бах: شهد الله. АллахӀ Дала тоьшалла дина. شهد боху кхузахь АллахӀ Дала кхел йина, хьукм дина аьлла маьӀна ду, أعلم, أخبر боху маьӀна ду, хаийтина аьлла. То есть и шадолу маьӀнаш чулоцуш ду شهد бохучо. АллахӀ Дала тоьшалла деш ду, АллахӀ Дала хоуьйтуш ду вайна: أنه لا إله إلا هو. Вац-кх цхьа а Дела шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, إلا هو, и Дела воцург, и АллахӀ воцург. والملائكة, иштта тоьшалла до маликаш а, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларца. وأولو العلم, Ӏилманчаша а, Ӏелим наха а, цара а тоьшалла до АллахӀ سبحانه وتعالى цхьаъ хилар, и воцург кхин цхьа а шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хилар. قائما بالقسط. АллахӀ سبحانه وتعالى нийсо еш ву-кх иза. Массо а хьолашкахь а шен лайшна юкъахь нийсо еш ву-кх иза. لا إله إلا هو. Юха тӀечӀагӀдеш бах АллахӀ سبحانه وتعالى: вац-кх цхьа а Дела АллахӀ воцург. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац-кх и воцург. العزيز الحكيم. Сийлахь верг ву иза, الحكيم, хьикмате верг ву иза. ХӀокху аятехь Дала билгалдаьккхина вайна, АллахӀ Ша عز وجل тоьшалла динчух ду-кх Ша цхьаъ хилар. Иштта Цуьнан маликаш тоьшалла динчух ду, иштта Ӏилма долчу наха тоьшалла динчух ду иза. ТӀаккха эцу тоьшаллах ваьлларг, эцу тоьшаллан дуьхьал ваьлларг, и АллахӀ سبحانه وتعالى цхьаъ хилар къобал ца деш верг. Иза Далла дуьхьал ваьллачарах ву иза. Да, АллахӀ цхьаъ хилар, Цунна цхьанна Ӏибадат дан дезаш хилар, и мукъарло деш мел воцу. И массо а хьакхаваьлларг АллахӀ хилар, и мукъарло деш мел воцу. АллахӀ кхоччуш хилар, цхьа а шегахь сакхт долуш, ша сакхт шегахь доцуш и хилар, и цара къобал мел ца до, иштта волу стаг АллахӀ мостагӀа хуьлуш ву иза. Ткъа АллахӀ Дала хӀокху аятехь иштта Ӏилма долчу нехан дозалла а билгалдаьккхи. АллахӀ Дала оццул деза долуш долу хӀума, тавхьид, цунна тоьшалла деш хӀоттийна-кх, маликашна гергахь цаьрца хӀоьттина Дала бахкийна أولو العلم аьлла. Ӏелим нах аьлла. Цундела Ӏелим стеган, Ӏелим нехан даржаш Дала عز وجل хьалаайдина. Маликашца царна уьш хӀиттарца, эцу тоьшалла дарехь. Дала дуьнен чохь а, эхартахь а хьалаайдина Ӏелим нехан даржаш. إن الدين عند الله الإسلام. Баккъал дин АллахӀан гергахь ислам ду-кх. Баккъал и дин ду-кх, кхин цхьа а дин дан а дац, бах АллахӀ عز وجل. И цхьа дин ду-кх Далла гергахь нийса дин, ислам дин. И ислам ду-кх иза массо а пайхамара кхайкхина волуш волу, шен къаьмнаш цу тӀе кхайкхина дерг. И ислам дин ду-кх иза. ШариӀаташ церан тайп-тайпана хиллехь а. Ислам дин, ислам бохург хӀун ду? Иза Далла муьтӀахь хилар ду-кх и цхьаъ варца, Цунна цхьанна Ӏибадат дарца, Цо де аьлла долуш долу хӀума шадерг дарца, ма де аьлларг Ӏаддитарца, Цо мел аьлла долуш долу хӀума иза бакъдарца, Цуьнан пайхамарша деана мел долу хӀума бакъдарца. АллахӀан гергахь ислам дин бен кхин дин дац. Цундела тахана цхьаболу нах ша долу динаш стигалара доьссина динаш ду уьш, тӀаккха цундела вай цхьаъ хила деза бохуш болу нах, цара Къуръан ца дешна, дешшехь а кхетам болуш ца дешна цара. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Шайга жайна делла хилла болу нах, жуьгтий а, христианаш а, уьш къийсаме ма ца бевлира, билггал Ӏилма шайга деанчул тӀаьхьа бен. Уьш къийсаме бевлира, разногласеш хилира царна юккъехь, بغيا بينهم, вовшах харцонаш лелаярца. Дала хӀиттийна дозанаш хеда а деш, вовшах зулам дарца. Иштта разногласи юьйлира царна юккъехь. Вайл хьалха хилла долу умматашна юккъехь. ТӀаккха царна юккъехь хилларг иштта хилла а хилла, дӀадаьлла иза аьлла. Иштта эцунах кхачам бина Ӏа дезаш дац вай. Дала вайга бохуш санна, царна юккъехь хиллера шуна иза. Разногласи хилла, бекъа а белла, дӀабевлира уьш, Дала шайга доссийна долу Къуръан, Дала шайга доссийна долу жайнашах дӀахьевзнера уьш. Ца хууш бацара уьш, хаа а хууш, من بعد ما جاءهم العلم, Ӏилма шайга кхаьччул тӀаьхьа. Жахьлаллин дацара иза. ТӀаккха Дала вайга бохуш санна, царна юккъехь санна, иштта разногласеш хиле декъала дӀаса ма даьлла уьш. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. АллахӀ субхьанаху ва таӀала аяташца керстанал деш волу стаг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьесап дар сиха долуш ву-кх. Цундела бусулба нах Дала шайга доссийна долчу Къуръанан уьш тӀаьхьабозуш хилахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан уьш тӀаьхьабозуш хилахь, хила ма-беззара. Царна юккъехь тӀаккха хир дац бекъамаш. Бекъам маца хуьлуш бу? Уьш шайна юкъахь къийсаме бевлла, Дала шайга доссийнарг и Ӏаддитинчул тӀаьхьа, тӀаккха дӀабуьйлуш бу бекъамаш хила. Цу жуьгташна, цу христианашна юкъахь ма-хиллара. بغيا بينهم, вовшах зулам деш, вовшах Дала хӀиттийна дозанаш хедош дира цара и шадерриг. Цундела юха а тидам бу вайн, вай царах тардала дезаш ца хилар. Цхьа кхечу адамна вай дуьхьал хӀума олуш далахь а, вай цхьана опровержение еш хилчи, цхьана дуьхьал жоп луш хилчи а, нийсонца дан дезаш хилар иза. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. Уьш хьоьца къовсалахь, Дала хьоьга дийцина долчу хӀуманах уьш къийсабала буьйлалахь. فقل, ахь ала: أسلمت وجهي لله, сайн юьхь АллахӀан муьтӀахь йина-кх ас. Юьхь а дегӀа тӀехь адамийн уггар мехала хӀума ду иза юьхь. И юьхь а, и мехала йолуш йолу юьхь дегӀа тӀехь уггар хьа, вай АллахӀан муьтӀахь хилар гойтуш сужуде доьлху вай, и юьхь лаьтта тӀе а юьллуш. Вай баккъал АллахӀан муьтӀахь хилар гойтуш. Цундела хьахийна аятехь юьхь аьлла. То есть эцу юьхь тӀера дуьйниг а долу дегӀ, тӀаккха долу дегӀ муьтӀахь ду-кх сан Далла бохург санна ду иза. Сайн юьхь Далла муьтӀахь йина-кх аса а, ومن اتبعن, суна тӀаьхьаваьзначара а, суна тӀаьхьабевзачара а. Цундела Ӏелимнаха боху хӀокху аятехь, Ӏелимнаха церан дош далил дац хьуна боху. ХӀунда? ХӀунда аьлча كلهم متبوعون. Уьш шаберраш а, то есть كلهم تابعين, уьш шаберраш тӀаьхьабозуш бу, то есть пайхамаршна. Ӏелимнаха пайхамаршна тӀаьхьабозуш бу уьш. وليسوا متبوعين. Уьш ша нах шайна тӀаьхьабозучарах бац. Бохург хӀун ду? По отдельности церан дош ша, Ӏелим стаг и мел лекхарчу метте кхаьччахь, цунна дош ша довод дац. Цунна кхетам коьрта бу, цунна кхетам ма шариӀатехь тергаме лоцуш бу, и дарже кхаьччина дела. Амма довод дац цунна дош, ша отдельно даьккхича и дош. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم, алахь боху, ай Мухьаммад, шайга жайна доссийна хиллачаьрга. والأميين, еша а, язда а ца хууш болчаьрга, кхузахь буьйцуш берш Ӏарбой бу. أأسلمتم, أأسلمتم бохуш де кхузахь шиъ Ӏелимнаха тафсир далийна. Шу, аша ийман Ца диллина, то есть дилла ийман боху маьӀна ду иза, аслиму, ийман дилла. И цхьа маьӀна ду, шолгӀаниг, аша хӀинца ийман ца диллина. ХӀинца оццул ца кхетамехь, шайн Ӏовдаллехь бисна шу боху ду. فإن أسلموا, цара ийман диллахь, Далла уьш муьтӀахь хилахь, бусулба дин цара тӀеэцахь, فقد اهتدوا, тӀаккха нисбелла-кх уьш. ТӀаккха нийса новкъа тӀехь бу-кх уьш. ТӀаккха цара и бусулба дин тӀе ца эцчи, нийса новкъа тӀехь буй уьш, бац. Цундела муьлхха дин лелош волу стаг, иза бусулба динехь мел воца, иза кериста ву иза, харцонна тӀехь ву иза. И ша адамаллин качество шен ду-кх вай, адамаллин цхьацца хӀуманаш цуьнгахь далахь а, цхьа дикаллаш цуьнгахь ялахь а, цхьа гӀиллакхаш цуьнгахь далахь а, тилла стаг ву иза, кериста ву иза. И мел чӀогӀа дика стаг валахь а, бусулба динехь и мел воцу. ХӀунда Дала боху дела, ийман дилла, ийман диллахь шу бусулба дине дахкахь, فقد اهتدوا, тӀаккха шу баккъал нисделла-кх. Цундела и Дала доссийна долуш долу ислам дин дарий, и ислам дин доцуш, кхечу ислам динца, кхечу, то есть кхечу хӀуманца, кхечу некъаца нисвала гӀерташ волу стаг, иза цкъа а нислур вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долуш долу ислам дин, и ду иза нийса дин. Цуьнца нисвелларг нислур ву, эцу дин тӀехь воцург иза нислур вац. Тахана гӀерта нах цхьацца динаш юкъадаха шайгара. ЦӀераш тоьхна цара, эцу динна ислам дин ду бохуш. Ислам дин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо диънарг ду. И ду ислам дин. Ткъа кхидӀа дерг, наха цунна тӀе ислам аьлла цӀе тиллахь а, иза пайхамар деанарг дацахь, цунах ислам дин ца хуьлу. Цундела Дала дуьйцуш дерг хӀун ду аятехь? Далла гергахь дин цхьаъ ду, иза ислам дин ду. Ахьа, масалан, ваха а вахана, АллахӀ воцчунна Ӏибадат а магош, АллахӀ закон доцург кхин закон царна хьукм дан а магош, АллахӀ закон доцург и кхечу закон, кхин законаш АллахӀ законал дика ду а бохуш. И ислам дин ду аьлча а ца хуьлу цунах. То есть иза Дала доссийна дин дац иза. Иза наха шаьш шайна юкъадаьккхина дин ду иза. Цундела и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и диъна долчу дин тӀехь уьш нислохь, тӀаккха и дин цара тӀеэцахь, فقد اهتدوا, тӀаккха нисбелла-кх уьш. فإن تولوا, уьш дӀахьовзахь, букъ тохахь цара, فإنما عليك البلاغ, хьуна тӀехь дерг дӀакхачадар ду-кх. Хьуна тӀехь дерг дӀакхачадар ду, кхин хӀумма дац. Дегнаш нисдар иза вай карахь дац, дегнаш нисдар иза АллахӀ карахь ду, субхьанаху ва таӀала. Вайна тӀехь дӀакхачадар ду. Царна Дала хьесап дийр ду цара дина долчу хӀуманна. والله بصير بالعباد. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, гуш ву-кх шен лайш. Цара мел деш долу хӀума, цара мел лелош дерг, мел олуш дерг, шадерг АллахӀна гуш хезаш ду. ТӀаккха хӀокху аятехь аьлла Ӏеламнаха иштта, нагахь санна стаг хьоьца къовсавала веанехь, цунна Ӏалашо хьоьца къовсавалар бен кхин хӀумма а дац-кх. Бакъо лоьхуш веана вац иза, цхьадолу адамаш хуьлу къийсавалар дезаш, шениг тӀехула даккха гӀерташ. Иштта волу стагах букъ тохахь боху, дӀахьовза цунах, оьшуш дац цунца къийсавала. Аятехь Дала ма аьлла: فإن حاجوك, хьоьца уьш къийса болахь, فقل, ала: أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. Со, ас сайн юьхь АллахӀана муьтӀахь йина-кх со, со Далла муьтӀахь волуш, бусулба волуш муваххьид ву-кх со. Со а, суна тӀехь баьззарш а. Цундела нийсо езаш воцу стаг веача къийсавала бусулба стагаца. ТӀаккха муьлхха а кериста стаг хуьлийла иза, я бусулба динехь волуш галваьлла мубтадиӀ хуьлийла иза. Къовсавала хьоьца веана вахь иза, шениг тӀехула даккха а, нийсо езаш а воцуш, тӀаккха эцу стагаца къийса ма ло, цунах букъ тоха. Бакъо дӀакхаьчча эцу стаге. ХӀара а, хӀара а ду, хӀокху хӀуманна тӀехь со ву, хӀара нийсо ю аьлла, дӀакхаьччинчул тӀаьхьа цунна хьуджат дӀакхаьчдо эцу стагана. Цунна цхьа а бехказло хир яц. Шинне дуьненахь я эхартахь. Ас цу тӀехь тахана кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.